Kitab Mazmur, pasal 65. Kepada pemimpin koor, nyanyian Daud. Ya Allah yang di Sion, kami memuji Engkau dan memberikan yang kami janjikan kepadamu. Setiap orang dapat datang kepadamu dan Engkau mendengar doanya. Apabila dosa kami terlalu berat bagi kami, Engkau menghapuskannya. Ya, betapa indahnya menjadi umat pilihan-Mu untuk datang dan tinggal di bait Tuhan-Mu. Dan kami sangat berbahagia mendapat semua yang mengagumkan dalam rumah-Mu, istana-Mu yang kudus. Ya Allah, Engkau mengabulkan doa kami dan lakukanlah apa yang benar. Engkau melakukan yang mengagumkan untuk menyelamatkan kami. Orang di seluruh dunia tahu bahwa mereka percaya kepada-Mu. Bahkan mereka yang tinggal di seberang laut. Engkau menciptakan gunung-gunung. Kami melihat kuasa-Mu di sekeliling kami. Engkau dapat meredakan deru lautan atau kemarahan bangsa-bangsa di sekeliling kami. Orang di seluruh dunia kagum karena keajaiban yang Engkau lakukan. Engkau membuat semua orang di timur dan di barat bernyanyi dengan sukacita. Engkau memelihara tanah. Engkau mengairinya dan menyuburkannya. Aliran sungai-Mu selalu penuh dengan air. Demikianlah Engkau membuat benih tumbuh. Engkau mencurahkan hujan ke tanah yang dibajak. Engkau membasahi ladang dengan air. Engkau membuat tanah menjadi gembur dengan hujan dan membuat tanaman muda bertumbuh. Engkau memulai tahun yang baru dengan tuaian yang baik. Engkau mengakhiri tahun dengan hasil panen yang banyak. Padang gurun dan bukit-bukit ditutupi dengan rumput-rumput. Padang rumput penuh dengan domba, lembah-lembah penuh dengan gandum. Semuanya bernyanyi dan bersorak dengan sukacita.